Rhys Morgan, y maswr, yn aros. Cian Lewis Hughes wedi hennill i'r blaenwyr yn gyrru mlaen. Yn gryf, mae'r Sgarmes wedi mynd i'r tir. Ioan Davies, pen lawr. A dyna y linell wen yna yw'r linell Cais. Yr eilydd, Cerith Lloyd. Dwi ddim am gyrraedd chwaith. Ble mae Alun Lawrence, dyna fe rhif 8 yn sefyll bant. Angen, mae'n rhaid i Coleg y Cymoedd gael sgôr fan hyn mwyn ail ddechrau'r chwarae, maen nhw wedi llwyddo. O, mae yna fywyd ar ôl yn y gêm yma o hyd. A fydd Coleg y Cymoedd yn mynd am y trosiad, neu iddyn nhw nôl at yr hanner i gael ail ddechrau'r gêm. Wel, dyma'r Cais. Dwi'n meddwl falle taw Cerith Lloyd yw'r eilydd, neu Callum James falle yw'r clo, mae wedi bod yn weithgar iawn drwy gydol y prynhawn.